Dwi'n mynd i fynd dros 2 gam allan o'r 8 cam creu, yr cam cynta a'r ail. Y cam cynta ydy neud yn siŵr bod yna o leia 2 baragraff, os da chi'n mynd i greu erthygl Wikipedia. Mwy na 2 baragraff neu fwy, fel da chi'n gweld ar erthygl Bocsŵn, un o brosiectau Menter Iaith, mae yna fwy na 2 baragraff, so mi fysa hwnna'n cael ei dderbyn yn syth bin, tas ma'n cael ei greu am y tro cynta. Wedyn, cam 2 wedyn ydy gwneud yn siŵr bod teitl yr erthygl mewn bold, du trwchus yn amlwg. A wedyn, be ddylen ni wneud ydy uwchlywio yr teitl, a wedyn, mynd i'r tab reit yn top. Mae bob dim da chi angen yn y tab yma, o dan Welsh, English, Welsh. Cliciwch ar yr A, a wedyn cliciwch ar trwm. So mae hwnna wedi cael ei wneud rwan. A wedyn, bod chi wedyn yn clicio ar y saeth glas, neu'r bocs glas ar y dde yn top. A wedyn, so chi jyst yn deud beth da chi wedi newid, neu wedi greu, neu wedi ychwanegu yma, cyhoeddi. A na fo, fel da chi'n gweld, wedi cael ei newid. Wel, chi yn yr fideo nesa, a nawn ni fynd drwy'r 2 cam nesa.